Halo, assalamualaikum guys. Kali ini saya akan mereview sepeda Polygon Cosmic seri DX 2.0. Sepeda ini berukuran 26 inch. Sekitar 70% dari part sepeda ini sudah saya upgrade. Sepeda ini diproduksi oleh brand Polygon sekitar tahun 2013. Di tahun 2021, sepeda ini termasuk salah satu barang yang langka yang sudah jarang kalian temui di jalan, yang mana sudah hampir punah karena seiring berkembangnya sepeda-sepeda baru yang bermunculan. Untuk melihat seperti apa dari part sepeda ini, mari simak videonya sampai selesai. Ini brake-nya pakai MT, Shimano MT 200. Handlebar pakai KD karbon. Steam pakai Fun Ripa. Headset menggunakan Ricci. Lanjut ke shifter pakai Deore M6000 10 speed. Handle ini grip pakai no name ya. Saddle kita menggunakan Velo tipe 3256. Ini udah gel ya, empuk walaupun tipis tapi dipakai lumayan empuk. Ini seat post sama seat clamp masih bawaan, dan kita pakai Maxxis Crossmark 26x210. Ini udah Kevlar ya. Sprocket pakai ini merek Oxo 1142T. RD menggunakan Shimano Deore 10 speed, tapi ini pulai sudah saya rubah pakai seramik 13T. Atas bawah semua sudah dirubah. Chain menggunakan Deore, Shimano Deore 10 speed. Lanjut ke crank menggunakan Shimano SLX M670. Ini single chainring ya, nggak pakai FD. Bottom bracket juga pakai Shimano. Pedal make ini merek Rock bearing. Lanjut hub free hub menggunakan Strammer MT039. Ini sudah tawon ya. Rotor menggunakan rotor Shimano. Lanjut ke fork depan menggunakan Suntor tipe Duro DJ Travel 100. Ini rockshock hanya dikal aja ya. Ini rimsnya nggak kelihatan ya mereknya ya. Kalau dilihat dari ukuran 26x175. Nah, itulah review sepeda saya punya Polygon Cosmic DX 2.0. Kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.